अहानबदा मरोइबा पाउ पिजरी Chief Minister N Biren Lusingba Langak Asina Lairaba Singidamak Tongan Tongan Ba Yaifa Thorang Kaya Paikalabasu Chief Minister Masagi Kendra Dudi Yokshinba Ngamdana Leiri Sing the Pangthok Iba Mikhalasi election la selection la Khangdre Haina CLP leader Okram Ibovina Fongdokre Ceasefire Manipur Satnai Natroga Satna de Haiba Bharat Laingakna Lamdamasi Miyam the Kangan Gadabani Haina RK Anandavi Taurokli Rehabilitation Center the Laiba Miyai Ama Center Adugi Toilet Manungda Thori Yanduna Siram Lay Simi Amana Maina Singbadagi Lake Hidre Amadi Ekta Parishad Manipurna Yumpham Laitaba Miyai Singi Pata PV Dabagi Mayokta MHR Sida Wakat Kre Kurumjari Times of Manipur News yang beri basing buku Menteri Jenderal Taram Mukseri Hozim Yam Dapau Shantong na Pijeri Chief Minister N Biren Lusingba Langak Asina hek laki bedage lamdam masida laire basing gidamak tongan ba yaifa thorang kaya paikhalabasu Chief Minister Masagi Kendra dadi yokshinba ngamdrei Hangang Kendra ge khabam makha laikai hijam leirakta leibi sahi kunipan khakta ngairibi nausa sanuna Hagot kangkat tuna chatpa ngamdrabi mama amadi mabungi mateng pangwada natana imung puna bahonabada laisabi ni haiba kauthok-tuna awa polum puhori Hiramasida Tom TV ke akanaba paugdam ama Haingang Kendra gi Manung Chanalaiba, Manipur gi Chief Minister Nongthongbam Biren gi Kendra su oiriba, Imphal East District ki Khabam Makha Laikai Hizam Lairektagi, Langoijam Naucha Chanu, Chahi Kungani Pan, Mahakna Imung Asigi Thabak Inkhang Amadi Sel Tanbagi Lambi Khuding, Mahakna Imung Asigi Bhar Pumba Puri. Mahakini Habada, Apopi Mama Amadi, Pamung Degi Hogatuna Chatpangamdraba, Mabung Ama Degi Hena Laiti. Migi factory amada yauduna thagi phanglakpa sel kharana mabungbu nongmadi layengduna fahangani haibagi asa amaga loinana hingni Nausagi apokpa mapasu cancer na naduna sangba yaba sel kaya ama jangki aduga mapagi punsisu kanbangamkhidi amadi mapa laikhidabasu chahi fadri Ambaromda apokpi mama langoijam hemabati chahi humpu ahan oisilakpa amadi ahan gi laina kaya narakpana kallingaida thabak inkhang sudna mateng pangamlabasu ngasidi ngamkhidre Nausagi amatangairaba mabung langoijam ranjoi chahi kunthraga nithoi sahi kharagi mamangdagi lambi gi laibak thiba thogdok amadagi khongi saru kaikhibadagi hogat kangkhatpa ngamkhidre Adubu hospital da puduna yod phumki madusu sel laitabana lauthokpa ngamdana ngasisu seisu amaga marup oiduna lairi Langoijam nauchan hai migi makhada thabak suduna phanglakpa lupa lising manga sina honaduna lakpani kari numitano aina ibungi makhongda phumliba yose lauthokpa ngamgani haiba khanbada ai kappanatna upai leiti saratabu hendrabadi haiduna honabada imasu yengsinba ngamde Languagem nauchana hai migi makhada thabak suduna phanglakpa lupa lising manga sina hotnaduna lakpani kari numitano aina ibungi makhongda phumliba yose lokthokpa ngamgani haiba khanbada ai kappanatna upai leiti charatabu hendrabadi haiduna hotnabada imasu yengsinba ngamde aigi awabasi ubiduna pukchel chawrab singna ibungbu amuktang mimanana chatpa ngamhanbiu haina phongdokhi Ado ay siyang naso dum tamoy da haidok chage ay gi hoi CM gi mafam da lay bane ay moy da hunjade hunbasu pamjade kay na hay akoy na soi gi balay moy da ba adagi phasana haijage hay na dum khale do soi gi gi matang hoi khang soi gi de akoy na moy da chen chung mu da do aduna jo akoy na moy da haijaba ngam gi da bane ado hojik budi hoi da hoi jing na tong ni ko ni bot haido kan da phasana budi haibi ba moy ni jo ba ke Apopi mama languagem hemabati na hai aina kalingai matamdadi Mana masing hektuna mateng kharata oirabasu panglambani adubu ngasidi ai thongan phawba thokpa ngamdri pikliba isa laisabi asina tawriba matause ai yengba ngamde keza naujaduna laijagadaba matam asida imungi bhar pumba puduna lairi na ne iba ba pu je bu iba bai bu ti bai ni cha de tawre ya ji bu iba ji bu ngang
Ada suno bije iman kapipa. So lala no. Kami tiro ima iwale. Oh jalu le po jaga bi. Bai tak tu ji bai da cara ku dia dah. Bai hera sab wanda. Ye na me pe ne mo iman ne mo isa di maning thung le. Ko tu de mo ye na mo chi ba ta ji kali de na. Ai na thamoi ko ni tu ye da ya ma to ni ye tu su na. Ba ta ta sa ning ba ai ja je. Sing kala ko ni sa ji wa re na. Ba ji wa re da si khan je ye ba. Sa ji lang wa re ko wai sa de na. Si kha da ni mo. Amaromda Naukzagi Mabung Languagem Ranjoin Hai Isan Asina Mabung Ai Nungai Kiroi Haiduna Hotna Jaba Aigi Kari Watkani Haiduna Hotna Zabasi Ayeng Bangamde Isan Gidamak Mabung Aina Masak Thopa Karino Amadi Ai Tauba Pamdi Adu Aigi Oiriba Film Asina Upai Leite Aigi Ichangi Awabasi Ubiduna Aibu Amuktang Phanbiu Puksin Saurabasingna Mating Pangbiu Haiki Sansana Idi Mabung Am Numat Pin the walk. Ma'am, I will see you. I will tell the name of Chapa number, which I get Nana Mam Kundas. Say, not the water so Moina or Timungam Moja. Asuk waraba imung asida kanagumba luf amana ranjoibu laing bigini haiduna jenimsta pukhat piki sel sangadaba mami urakpadagi laithokduna jenki loinana pau phaunaramba mobile number singsu switch off tawsanki haina paudam lakhi moina tawni layengani adu tawai akhoi lejidi phalani sanghum lame adu hospital laga bukhale jenimsta मैं आमा अंदर सालों न कोट न तो ये तो पैसा दुगी मम्मी चंग दो तो दुगी मम्मी ऊपर ये खाने में पाखा ले चेंगे मैं प्रेसिडेंट तो भाग गए तू तो गए ता तो गए हाय मैं लोग सलाह थम गए बहुत अदुम नोंगी सुबह फोन स्विच ऑफ लेते गए मैं बुद्धि खराब वाला हुए कोई ना तो तमोई ना मैं जो कतंग एक्शन लोग खत्ती होगा अब कोई इमुंग से मैं करियर ना भी वो लाख रुपये नहीं तो कहीं लाइरबा मचन amana mabungi damak kayamuk yamna wazai haibadu nausa sanugi punsi wari asina takli mari leinaba department sing degi amadi tongan ba atopa miyoi sing hai tare imung sigi awawa si ubiraga khajiktang mating pangbiraga di imung sina punsigi singbang amoidaba lamanama to sinjaraga ni haibigi wakhalon sing phawba phongtongaragli video journalist ibung wasnaga loinana poktomjariba Naresh Times of Manipur khaba makhalekai Sing the Pangtoliba Mikalasi election la natraga selection la khangdre voter singna masa masagi hak ningthina season aduna vote thada halamlaba free and fair oiva election oiramba tarabadi kanana mai pakadage haiba khangani haina CLP gi leader Okram Iwovina phongdokkhre wafam ase ngasi Congress baban da pangthokpa thorom amaga mari leinana pawmi singa unaba amada phongdokhibani MPCC gi lusingba kyasu saruk yakiba aduda CLP gi leader Okram Iwovina makha taraduna handak pangthokiba mikhal asida Manipur gi miyamna piriba mandate ase Congress party na harauna lowi ikai khumna basu uchari pangthokiba mikhal ase niyam chumna sathaba oiramba tarabadi hena nungaiba ama oiramgadabane singda pangthokiba mikhal adu angakpagi masakni miyamna hena khanglaba ngaktani election amara natraga selection la khangdre tampakta sumangaire voter singna mana pamba mirep aduda maning tamna vote thadakhibra haibadu admuk kudam taktrabasu khanglaba wafamni karigumba niyam chumna sathaba oiraba kendra amada chada marifudagina marifudra thadaribasi asengba voter na thadaba natte praja singna pambadu asengba khangongane praja singna pirakpa adu harauna logane Manipur asi nungai hanbiu maduda Congress party su saruk yajage mikhal da mai pak hogdre haibagi ningba kainingai karisu leite Congress party gi oinadi opposition ama oina lawfam thokpa thodang chapchana logane haiki singna voter leiriba voter singdo maduna vote thada batara hojik su eta thada amu hana kendra amada akoina thamjariba example je ta yengna ba yai ta singna kendra amada yengna ba kanada 80% 90% thada ba sidi aseng ba voter na thada ba na te hai ba sidi haugi baduna ta ba hojik si kendra amada heta yengna cheba example da 80% 90% thadagri ba kendra se 85 89 thadagri je hojik amu hena mayam press nu mayam changa yengna cheba so ngam moi thada ba matam phangoi aduga tasengna 90% voter leiroi lamdam asida NSN IM amadi Bharat Sarkar ani gi marakta satnariba ceasefire asi satnaribra natraga satnadravra haibadu Bharat lengakna Manipur miyam da athuba matam da sengdokadabani haina andak pangthokiba Lok Sabha mikhalda NEIDP gi inner da mirep oikiba RK Ananna dabi tawrakle ngasi Tera Bazar da leiba party asigi office da pangthokiba pawgi mifam amada RK Ananna makha taraduna
NSN IM amadi Bharat Lengak anigi ceasefire asi Manipur da satna de haibasu handak Ukhrul district ta NSN IM ge afongba kem leirambadagi Assam Rifles na taktokiba leikibana Manipur da ceasefire asi satna rabara haibasi miyamna langtakna duna leiri Maramaduna lamdam masida thokiba Jun 19 gi thodok adu amuk hana thoktanaba Bharat Lengakna Manipur miyam gi ihul khangadabani haiki Akoi ceasefire extension si tawbra haibase si clarification tawgadabne haibasi maso koi NIDP gi mai digi akoi thamjage aduga tawbum thokdabadudi khudakta lairibe camps me am noted oibra designated oibra मैम सिंह लोइनमक कोई तखाई के रंगाई से NIDP kai ki si wa kun su koi हमम थ्री खलगा in the interest of Manipur, in the interest of the ceasefire, in the interest of the Indo-Naga koi kerosiki koi labor hai tare labor koi agreement siya koi justice to boy na Manipur mian justice to boy na June 18 thokibadu halakta na bai damukta si wa kun siba clarification to mato tai hai wa ngasi ayuk angan bada Patsoi Police Station gi manung chanba awam khunung mamang lekai da leiba Sen of Freedom Foundation Rehabilitation Center for Alcohol and Drug Users ke center da leiba mi aba center asigi toilet manung da thori yanduna siram le lekhidroba mi adu sangakphong mamang lekai dagi sarangthem Sanjoy sahi kuntra tret apokpa lekhidroba anganghal kawi masa mari leire mahak ngarang nungthil pung ahum rom taba matam da thokibadagi thiba khangdana leirakibani lekhidroba Sanjoy gi imung manung gi mioi sarangthem dorena phongdorokpada ngarang ahing pung ahum makhairom taba aduaida center asudagi phone ama torakhi maduda paw asi police ta handana losinarasi haibu wafam thamlakhi maduda imung manung na yakhide thodok aduga mari lenena ngasi forensic science kangbu laktuna yengshinkhi mafam maduda lakiba police ke kangbuga lekhidrabagi imung manung gi mioi singa ningai sangdana ba thokhi tungda makhatana investigation tawnab gidamak rims ki miren sangda postmortem tawnab gidamak asi bahaksang adu pukhi Nakalamaromda Porompat Police Station gi manung sanba konung mamang pureiromba khongnang makhongda leiba Remedy Hospital amadi Dog Care anigi marakta leiba drain sengba sangluba sinmi ama maina singbadagi leikhidre thodok ase ngasayuk thokibani leikhidra mi adugi mamingna Abdul Hakim apokpa Abdullah Kawi uchiwa Santhel dagini mahak nongmagi afangba thabak suraga imung puri bami amani Amaromda thodok asigi paw fangbadagi Imphal East District Police amadi Manipur Fire Service ki kangbu ama laktuna ayuki pung nipan makhaidagi drain da siduna leiriba mi lokhana bahona ke pung anirom Fire Service ki kangbuna wana honaduna asiba haksang adu pung 10 makhai tarakpa doida lokhalba matung Jenims ki miren sangda thamkhre Potsegi mamalna atiapakna wanglabasu Imphal gi khairamban kaithilda lakpa mioi amana lupa kun khak yaurabadi ayuki saradi helaroi seng afaba keji amada lupa ni phumari yaukhrabasu khairamban kaithilgi polakta famliba sak hotel dadi lupa kunda charuk ama phanghori hiramasigi matangda Tom TV gi akhanaba paugdam ama hainabale lamna lakpa amadi khawrangduna lakpa mioi singbu aram khawrangba kokhanba haibasi khwaidagi chawraba thogal amani Malemda ani sudraba nupi khaktana famba khwairaman kaithel asigi manungda chaksa fam hangduna fam libi ima sing asisu masigi marakta amani kaithel asigi manungda chaksa fam nifugi mathakta hangli mafam sing asida ironba chamthong uti asangba kanghau nga thongmana chingba mathel sing asi fangi ayuk pung manga makhaidagi thongba thakpa hauduna pung mapaldagi chak chaba fanghali chak yamna lamna lakpa mioi amana khwairaman kaithelda lupa kundagi yankhai fawba yaurabadi Chaklamba kokpangamli Imphal dagi tamna leiba lamdam singdagi laktuna thabak suribi amadi pot yolibi ima ibel singda asukki matik kanaba piri nongmada mi humpugi mathakta chak chari Manipurgi mapandagi lamkoiba lakpa mioi kaya ama fawba mafam sing asida yamna pamna chak chanari nongma amadi foreigner mayam ama laga moi tara mari manga kun gumbani sangai festival amada makhoi chak chaning dabani cha thakning bani adubu makoi phambam leitabadagi koisa chatpadu ubada numirang wairam oibadagi imagi pofam si saubuna maram oidana imana nokhoi de phambam leitaboiragadi makoi bu puthoiba maitei machaduda imagi sida phamallu cha di hotel amani dagi lauraga apam badu sahansi haibagi damakta makoi bu lit tawduna laiba
foreigner nupaduna imagi awaman oina lupa 500 amasu pibirami aduga imabu matam sangna nungaina leibu haiduna maitai machadu de english na hairaga imada haibirami aduga imaga chu photo kaminai akhoi mayam ga chu photo kaminai Kaithel manung da chak safam hangduna miyam gi thogal tawbata natana imung manung punanaba amadi macha masu singbu awang batha ki mahi tamhanna hona jaribi ima kaya su yaudaba nate cha ani moi ani do yam pi ingai moina class 2 gumba tamba dai imana kaithel thoglakpani adubu hujikti nupi masa do nupi masa na hanni mahak Bangalore gi Gautam College da nursing tambai mahak nursing tamba loiraga sahi mari gi experience certificate pairabo matungda thajaduna hujikti issue ani phange isa nupadi master loire aduga hujik thabak phangdri angang tuition lauri matam sangna kaithel asida thabak torakpada makhal makha kaya gi thodok kaya thengnarakhi thodok sing asigi manungda thamoi sokningai oiba thodok kaya yaudaba nate mana setliba dress ta masu taraktraba chaba thakpa phangdaba manba mayam amasu lai adubu thajadana matau mandana paisa yamna piramba imai bensu adum yawi thajarudana mahak adum me nadrabra wakhan choirabra haina khalluraga mana sajagra sanu aduga koi paisa lauraroi haina khalluraga matik chana adum kaya tarage haina pibiramba su yawi aduga akhoina thamiba phironse tuminna lauraga chatkiba wakhan manadaba mi su adum yawi adu akhoina khallubada maitai leibak sida swatharaba mima nadraba mi mayam amasu kasin kuyada lairi makhoi sibu kanagumana mateng pangbigadra haina khalli magi chapchaba lamdi khangdaba nupa macha mahak pakhangni hai sahi 35 ki lengani mahak aduna sahi khudingi March April bhawgi manungda February dagina laaga mima nadraba wakhan soinai raba singche aigi hotel da puraga sak pijai solap ta puraga irulu jabi mafi maron anaubo hongtok pirami adugumana mahak kumba nupa macha sulai chawkhalakpagi matung ina pochegi mamalna atia pakna tanglaba matam asida amadi tongan ba mahut sinba yaba lambi kaya thoraklaba matam asida ningsingba thoktraba matamdagi leiraklaba chak safam sing asi mutkhigadra haibagi wahang asimadi yamna chawna aduma khangli adumakpu miyoibana chananaba potlam sing yoliba mafam sing asi hena luna nana thamduna amadi chananaba potlam sing asi hena tarutanan ba mongda miyamda phanghalabadi ahenba miyam kaya amasu mafam sing asida leptana lakhiga chawkhalakpagi matung ina matam gi lakliba ahongba kaya sina maram oraga ngasi fawba ima kaithel manungda famliba kaithel sing asi mutkigadra haibagi chingnaba adudi adumak leitaba nate video journalist Onel Samban Rongalonena Times of Manipur gi damak pawdam jaribi Asapriya Times of Manipur Khairamban Bazar Bharat ke ahanba Prime Minister oiramba Pandit Jawaharlal Nehru leikidaba sahi 55 surakpagi death anniversary gi thoram ngasi BT Road ta leiba Congress Bhavan da pangthokre MPCC na sinduna pangthokpa thoram aduda CLP leader Okram Iwobi yauna MLA sing ex-MLA sing PCC gi lusingba sing amadi MPCC gi thaupuba sing saruk yakhe leikidraba Pandit Jawaharlal Nehru gi mitamda CLP leader Okram Iwobi na lusingduna MLA sing ex-MLA sing amadi party gi lusingba sing yauna leisukatuna ikai khunaba utkhe thoram aduga mari lenana pawmi singa unaba amada hanagi Chief Minister Okram Iwobi na malem gi miyamna modern architect ni hainariba anauba Bharat ama semna bahonabada asoba thodang ama lawkiba lusingba amani British ki loinam makhada leirambadage 1993 ta Bharat ningkha tamlaba matungda anauba Bharat ama semna bahonabada Pandit Nehru gi asoba khudo laikhe Bharat ki ahanba Prime Minister oiduna malemna sakhangnaraba lusingba asige laikhidraba chahi 55 surakpagi anniversary asi pangthokpani ngasigi numit asina lusingba asige matik magun adu nahuna na ningsinghale haikhe aikoina sigumba leadersing asina freedom fightersing leadersing asina pamamba pamjaramba aduguma Bharat adu khoi lehoriba khoi gi tungda haureiba khoi mayam punamak congress pu thajabiba congress ki ideology principle da thajabiba khoi punamakna khoi gi saknairaba leadersing sina pamamba adugumba India oinanaba hotnabada khoi punamak uksen dingjen cha manana khoi punamak honamina si haiduna laikhidraba mahapurusing si mafamda khoi angamba laimanam tawrsu hi manam tawsu kachadana
ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯟ ꯈꯪꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯠꯆꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤ Sahi lisang sina non-governmental organization ama oiriba ekta parishad Manipurna socio-economic census cast report ki matung ina Imphal East West amadi Bisnupur district ta leiba mioi singi manungda chaurakna mioi sada humudra di yumpham pata leitaba yaure masida lengak na mijeng changbiduna mioi sing asida MLR and LRA ki subsection 2 gi section 14 gi matung ina pham thokpa pata pibiu haina Manipur gi chief minister N Biren Manipur gi governor Nazma Heptullah Revenue Minister Karam Syam, Revenue Commissioner Amadi Imphal East Dishida Kayarak Hana Aiba Serol Pishinduna, Kangan Kiba Lekrabasu, Ngasi Fauba Tabak Oina Lokalak Tabagi Mayokta, Tha Sigi Kunmangada Parishat ki Maikadigi, Bharat ki Sangbidan ki Article 21, Right to Life and Personal Liberty Kongong Nabire. Hiram Masida Mijeng Changbio Haina, Manipur Human Rights Commission ki Acting Chairperson, Khaidem Manida Wakarama Thangachare. Panbayai hauki pesahi taruk teret ki mamang dagi parisat asigi maikai dagi yumpham lejadraba mioi sing asigi damak yumpham pata pibinaba mari lenaba singi pongning singsinduna lakrabani hojik pawgi marakta na temba brai matang longminasi University Singi Marakta Ama Oiriba Assam Downtown University Guwahati the Engineering Management Nursing Pharmacy Hotel Management Paramedical the Ming Chanbining Basingna Sitful Oidringay the Nasimak Lakpiduna Ming Chanbiyu Admission Office Assam Downtown University Babupara Bosem Lerak Imphal Admissions open for Modi University Laxmangarh Rajasthan School of Architecture and Town Planning School of Design, School of Engineering and Technology, School of Sciences, School of Liberal Arts, School of Management Studies, School of Legal Studies. 53% scholarship for Nordist students. For details, please contact Career Info Solution, New Chekon Road, near Bazaar, India, 841-3976-991. For more details, please visit our website www.modiuniversity.ac.in. Modi University. Kindergarten Montessori School affiliated to CBSE New Delhi, Sagol Bantakil Kolom Laikai, Imphal West. Admission in progress. Class 11 Science and Arts 2019-20. Admission criteria 80% and above. Direct admission, free tuition fee, free textbooks and free uniform one time only. 70% to 79%. Direct admission, free textbooks. 60% to 69%. Direct admission and free textbooks. 40% to 59%. Admission through entrance test. For more details, please contact Kindergarten Montessori School, Sagol Bantakil Kolom Laikai, Imphal West. Break matungda makatabo paung pizari. Indian Army ki kangbu amana nungba area da leiba labukta saba yum ohum thugai petanatana lamdam adugi mahiroi ani yauna khunja ohum human shield oina sisina kibabu yamna kana yaning de phongdokre thodok ase haukiba me kunmanga da thokibane Indian Army kangbu amana Nungbagi Mungjarau Kunauda Labukta Saduna Laiba Kangpoksang Ahum Aina Yadaba Laloba Singna Sizinarambane Haina Chingnabadage Kangpoksang Ahum Adu Tudeklamane Hairi Army Kangbo Aduna Saglum Sahi Humbudra Matoi Amade Kungang Aduge Class 6 Tamak Tamliba Mahiroi Ani Yauna Makoi Ahum Human Shield Oina Sizinake Thong Aduna Maram Oiraga Lamdam Adugi Miam Akitu Jungpok Ale Hairi Nungbagi Tongan Civil Society Organization Sing RNCM Nava Najak Women Societies na Fongdoropada Yamna Ingna Signa Ladiba Mofam Asida Akitu Jungpok Han Bahibasi Laibak Tibani Hiram Sigi Matangda Mari Lainabusing na Yangshin Binaba Amadi Mara Laibusing Serak Binabasu Takilakli Indian Army na Tugairam Naba Kangpoksang Ahum Adu Kul Adugi Gaitai Fau Ningamlung Amadi Jonathan Gini Hiram Sigi Matangda Khongsangda Leiba Kunumdoi Suba Assam Rifles da Hangba Matamda Thawong Adu Laimokongdagi Indian Army Team Ama Laklaga Chathakibane Hainasu Fongdorakle Loinana Aina Yadaba Kulai Pibasingna Sijanaramba Mafamni Haina Indian Army na Pongdok Libadusu Yaning de Hairi. Ayi Loksang Dala Aga underground Lai Haina Moina Loina Loksang se Sudet Yermi Ayi Sunatana Ayi Matang Low Ani Homse Loksang se Sudet Yermi Nasi Akoi Low Subam Matami Nasi Gumba Tabak Tobi Bise Akoi Army Shingo Yang pende asigumba thapak tawuse athuba matamda ekoi higher authority singa action longaba appeal tawjabni Centrally sponsored scheme ama oiriba Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana AVPMJAY amadi state government a paikhatpa CMHT ge intensive
Information, Education and Communication IEC campaign state asigi oina ngasi RIMS ki complex ta hogdokre. IEC campaign adu hogdokladuna National Health Authority NHA gi CEO Dr. Indu Busana IEC campaign asina lamdam asigi manung hanjin ba mafam da lairiba laireba praja singda government na paikhaliba haksel gi ai fathorang kya gi matang da marik sumba I paw yo handuna scheme sing asi mai pakna paikhatpada mateng oiregane haike 77,000 families, but the poorest of the poor will benefit or will be reached through this campaign. And I wish all of you great success in this IC campaign. And I am very confident that with a committed leadership like this and committed hospitals like this, we'll be able to make this scheme a big success in Manipur. Ningsing bayai, lising ani taranipan ge September kunhumdoida Prime Minister Narendra Modi na hogdokiba AB PMJAY scheme asina leivak asigi mioi lakh kun mangada lemna laing bagi khudong saba fangan krai. Socio-economic caste census lising ani taramathoi na konsilava khungangda leiriba PMJAY amadi CMHT gi card pairaba lairiba mioi singna scheme asigi makhada sahi amada lupa lakh mangagi aduga CMHT gi makhadana lupa lakh anigi lemna laing bagaloinana hidak langthak lobagi khudong saba fangadori bani. Government hospital sing natana lamdam asigi private hospital sing Sky Hospital and Research Center, Ras Medicity, Jivan Hospital, IBM Hospital and Research Center, Advanced Specialty Hospital amasung Siza Hospital dasu scheme asigi khudong saba fangani. Ngasi IEC campaign hogdokpa aduda RIMS ki Medical Superintendent Professor CH Arun Kumar Saruk yakibugaloinana CEO na free hospitalization ki thabakta sizinanaba gari singsu maikum hangdokhe. Lamdam asigi sahi manga fawbugi manungda leiriba angang singbu diarrhea dagi ngakthoknaba amadi ORS powder amadi zinc tablet ki maramda ningthina bab tahanabagi damak National Health Mission Manipurna Intensified Diarrhea Control Fortnight lisingani taramapan gi thoram pangthoknaba sem sabaloire. Ofamasi ngasi State Health Mission gi Director Dr. S. Manikantana mahaki sember da pangthokiba pawgi mifamamada haikibani. Mahna makha taraduna thoramasi hayengdagi tha sigi nipan fawba sathagani. Masigi maruiba pandamdi sahi nauriba angang singda diarrhea lainana maram oiraga chada taragi sangda sibigi thodok kya thokliba asidagi kanba ngamnaba paikhalakpani. Khongthang asida mari leinaba loising sing education PhD social welfare singa apunba thodang lominanaba mathoktai haiki. In case kanagumba angang amana hairiba sing simraksida breastfeeding do yargadi asi breastfeeding si khoi kanna encourage sawi pitappi haidna ana sumba khoina amna mawang amada intensify roiba mawang si not only to the curative aspect but also preventive aspect as well. The preventive aspect is quite chandor tan bhanjabani khoina pami badi laiba ngang khurimaksi masamo phanaleina adegi na di ektan henbagi pandamadu phangamani ro khoi pamdi khoina ngasi gi doriba fortnight sigi khoi ngasi press conference ri angang amata khoi dairana na aduna siroidabani haibasi. Hayeng pangthokadoriba kunmathoi suba maira paibi numit ka mari lenena poirei leimarol maira paibi apun balup Manipur gi senthang makhada khopum tampakta leiba knowledge builder English school gi mahiroi amasung oja singna school asigi akoibada usara kya thakrai. Aina thingkraba lalholov Prefak Pro gi active cadre nupi ama ngasi Imphal East Commando amadi taramanga suba Assam Rifles ge combined team amana phare hairi. Faraba kadar nupi adudi maibam ningol yandrembam ongbi Priya Devi sahi kunifan apopa laikhidraba Ibohan B Singh pungdongbam awang lekai Imphal East agine. Police tagi fangba pawgi matung ina Imphal East ki pungdongbam area da aina thingkrava lalhoba lup amagi mioi khara leire haiba akanaba paw ama fangbadagi Imphal East ki Deputy SP Operation RK Charles Commando OC Y Sakti Sen, Second OC Rajiv Amadi, taramanga suba Assam Rifles Yangang Popige Company Commander Abhimanyu na lusingba Assam Rifles Amadi Imphal East Commando ge combined team amana mafam aduda sangshindana thibo humbagi thabak sathabada hairibenupi cadre asi fagatpangam khibani. Imphal manungi misinba mafam singda thoningdaba thodok sing thoktanaba Imphal West District Police na lokalakpa section thorangi sorok ama oina District asigi additional SP operation AG Sharmagi mityang makhada Imphal West District Police Commando Bazar Unit na ngasi ayuk Pauna Bazar ge Masajid Road Kaukhulong BT Road MPP Office Mamang Polo Ground Maning Diamond Gully Leima Shopping Plaza ge akoiba M sector the park shana thibo humbagi thabak chathakre
ayuk pung nipan dagi nipan gi minute yang kai manga fawa sathaki ba operation aduda punna mioi chani ga nifu manga rom masa masa gi saktak se puthok anduna verification sathaki masa gi saktak se yaw da mioi tara manga maka ta na verification sathana bi damak city police ta sinakhi Nakalamaromda tim masimangna numit yung matung pung ahum makai dagi mari makai fawa pauna amadi thangal kaithel da leiba hotel embassy hotel GM hotel avenue hotel polo hotel niran lodge prince lodge hotel siroi hotel bliss hotel galord kangla inn hotel nongin city heart hotel christina amadi pauna bazar new guest house ta imphal west commando bazar unit na red chathakre operation aduda hotel singi kaka sangduna leramba mioi sing masak khongdopagi thabak chathaki adumapu toidokpa mipa mipundi amata yaukide lamdam asida lepa leitana linkhalakliba private school singi masing kham thengna wangkhalakpage iroinena value based education gi wakalon gi wangwada senda lambi gi mongda chatharakpa school masing hengalakpadagi Manipur government na private school registration and regulation act lishingani taratret assembly de putoktuna warep laukibaga loinena act one ba honoring ai cherakta yaripokta leiba singdom foundation for innovative kauba school ama modified regulation for recognition of higher secondary schools ki niam thugaire thowalda leiba school amagi hek mayungna fit kun rom tamak lapna hongjilakna ba thorang tore haina kanglaipak students association ge cherol amana hairakli cherol asina makha tana hairibadi machine maram oiraga asobo wathok ama oirakli hiramasi matangda Kosem amade laingakna no objection certificate fawba kaktuna ayaba pikhidrabani ngasisu school ase hongjina ba thorang tawri masida kosem gi maikai degisu karigumba thabak amata lokhatana leiri asigumba fibam asida council masana semjaba niyam ngakna chatpa ngamjadrabara maram aduna niyam semobagi wantok leite hairi Bisnupur district ki Ngangkhalawai jila parishad ki manungsanba laimaramda ahum suba state finance commission gi makada lupa lakh tara mari changna nauna saba ibudau loya lakpa bridge ngasi hongnobi matungina sangaduna miyamda khusina khre thormaduda salai holdings private limited ki chairman loinena managing director narengbam samarjit chief executive officer bisnupur as elias amadi Ngangkhalawai jila parishad ki ex member m virchandrana maroiba mithunen sing oina saruk yakhi hairiba thongasi kwakta kuman laimram Bubram local faunariba lambida saba longmisingi kumgelo lokpage pochai mahi marong sing punaba tangai fadana landaba yadraba thong ama oiribani paugi marakthana temba break matangalumina Solution by Lamjingba Group, Kangla Packaged Drinking Water, a unit of Lamjingba Group na Manipur gi miyoi khudingmak haksang fana na da yektana lehenna bagi pandamda miyoi bagi thawai ni hairiba afaba ising phanghana ba hotnajari liter kun gi jar asti subscriber khudingmak ki yumthong khudingda phanghana ba hotnajari taru tananba mahausa dagi thokcharakpa ising loduna sizinari ising asida kanaraba mineral hapchinduna matam sigi khwaidagi paraba khusu khulaina process tawduna pack tawjari sterilize tawraba ising Patra Singh da hapjari. Subscriber oibagi khudong chaba sing adudi adongi yum fawba ising asi thinjarakani. Registration hack tawbibada ising thanna yauraba jar ama pijagani. Tha amada 30 jars 600 liters pijagani. Tha amagi subscription fee lupa chani yankai khaktani. Sahi amagi lobi ba matamda tha anigi subscription fee da pijagani. Subscription type tha amagi lupa chani yankai tha taruki lupa lising amaga chamanga tha ahum gi lupa chatre yankai chahi gi oina lupa lising ahum khudong chaba si megi tarik kuntra fawgi manungda lobi ho contact tobiu 8257888737 email lamjingbakanglawwater@gmail.com Hey Bema exam pass to bugi haraugi di leitena unga phami du karigino Pamoyage school puna taminradi ai like tamatoge Ai yai ma amta ngai ko nangbu khoi ibem ga lairik punna tamina ba tanbrane aidi science stream pame aduga khoi ichan to mina art stream aduga manipur di science ka arts ka pulap tamina ba yaba afaba school amata su leite akhoi ichan to mina aiga pulap chamina ningdana tawrine ba chaw hey karigino ne hey noy du yang wari du ba ha noy ani punna tamina ba yaba school ni ne aina thiba chaluri sa Imphal Airport manakta leiba changangai usikondane Advanced School of Arts and Science haidana maling khaledana haribi schools de MIL gi subject khudimak loina tamba yare aduisu matakta tha ahum khudingi free medical check out hey nangbu adiyam phaba school lam phangaga nacha ani gi form loruk tri di karigino taso oisu apam minati kai doroge se form lori en he
Break matungda mayam taram nokcheri hoji makha tapa pauda nungsi sanaba amato oiva ingthaba tapthaba purukna bagi wakalonda IGAR South ki makada 9 sector Assam Rifles ke Tulihal Battalion na iftar party ama Nurwali Masjid Kalekhong Imphal West district ta pangthokre thormaduda manak nakpada leiba masjid singe Maulvi Singh ward member Singh councillor Singh amadi tongan tongan ba lup singlu sing pasingna saruk yakhe Aina Tinkrava Lalolop United Liberation Front Manipur UNLF ki Surgeon Lamkhaibana Thasigi Kuntarukta Haksange Anabana Maram Oiduna Manung Matam Sadana Laikidabada UNLF ke Amadi Manipur People's Army MPNA Yawlgi Kaikunaba Utpagaloinana Thamoi Sona Awaba Fongdorokle Lalolop Asigi Department of Information ge Director M Sakhena Thadorok Paserol Amana Haribadi Laikhidraba Surgeon Asige Yumgi Mina Kumuksam Siam Apopa Kets Biren Kawi Kakching Kunau Awang Haitup Makong Dagini, Mahak Masin Manau Marigi Manungda Ahalni, Mahaki Nupi Amadi, Masa Nupi Amale Hori, Lake Hidraba Surgeon Lamkhaiba Yao Lanmige, Lishat Sien Kiva, Party Amadi, Lanmi Sangluke, Chana Kanglon Chetna Ngakiva, Asangba Yaoloi Amani, Mahana Manung Matam Sadana Lake Hidabada, UNLF Amadi, MPNA, Tamoy Sena, Yaolgi Aruiba, Ikaikunaba Pijari Haina, Paladuna, Mahaki Tawai Yaudraba Haksana, Manipur Imagi Lero Nungda, Igna Sikna Yatabu Oresano Hirakli. Technopol District Manung Sanba Border Town Morege Sikkim Village da Lairiba Eklebia Model Residential School EMRS na Bosem Amadi Kosem na Loba Class 10 Amadi Class 12 ki Parikha da District asida Lairiba Tongan ba School Singdege Mangjin Thana Mai Parkway School ama oire Tribal Affairs and Hills ki Makha da Lairiba School asi Hauki Sahi Lishingani Tara Marige February Thada Sangaduna Lishingani Tara Mangadage Class Hauki Bani Hairi Amadi Hauki Sahi Lishingani Tara Nipanda Class 12 Hapsinduna Handak Sahi Asida Ahan Boina Mahiroi Taramapan Class 12 Parikha Thabada Fail Amata Yaudana Letter Mark Yauna Past OK Amadi Class 10 Parikha Thabadasu Satra Yamba Past OK Masiga Mari Lenana Ngasi School Asida Mai Paklaba Mahiroi Singbu Asamba Kudol Piduna Puning Tawat Kray Toramaduda MDC ADC Sandelgi Cecilia Sinaiva Haukif Technopolgi ZEO N Arun Kumar Amadi EMRS ki Principal Hemkulun Tauthangna Atoiba Mithunglen Singh Oina Saruk Yakhe Chief guest ko iba warol piraduna Cecilia Chenaiva Hokipna School Asigi Dokibadagi Wafum Kya Ama Thamladuna Technopol District Asida Eklebia Model Residential School Asina Mangil Thaduna Government School Ama Mai Palakpada Thagatpa Wafum Kya Amasu Fongdokhi Midday Meal Workers Singi Kusumal Thama Tasitadana Pitopio Haina All Manipur Midday Meal Workers Union Ge General Secretary Ge Cherol Amana Hairogli Cherola Sinmakatana Haribadi Union Asigi President Maivam Loitangna Sabapati Oiduna Union Asigi Executive Committee Gi Mifama Mangarang Pangtokre Mifamaduna Manipur de Leriba Midday Meal Workers Singi Working Condition Fagat Hanbagaloinena Midday Meal Worker Punamak Regular Tahanaba Taksinaba Warep Soloke Loinena Union Singi Oina Ahumlak Suba Conference June Kumapanamadi Kuntrada Pangtoklagani Hairi IGAR South Ki Mijang Makada Kuntaruk 26 Sector Assam Rifles ke More Battalion na More de River Public Cemetery Waf Wire Fencing Loreba Matung Miam da Kusina Kre More Miam na Haijiru Badage Matung inna Assam Rifles ki Maikadege Numitara Mangani Chupna Mafam Aduda Fencing ki Thabak Chatharakibani Ngasidi Fencing Loreba Matung Cemetery Adu Yengbada Puariga Sagonarak Laba Saktam Ama Oire Ngasi Miam da Kusina Bige Samba Thoram Aduda Hill Tribal Council More Village Chairman Amadi Kunja Singh na Saruk Yakhe Thoromaduda Miamna Miam Gidamak Laurakiva Yaifa Thorang Singidamak Assam Rifles Pu Thagatpa Fongdokhe All Jirivam United Clubs Association Azuka Amadi Krishna Diagnostic 50 Vedet Hospital Ningsing Kun Jirivam Anipuna Pangthokpa Free Diagnostic Campaign Jirivam Clubs School Singda Makatana Pangthokli Campaign Asigi Saruk Ama Oina Ngasi Jirivam Model High School Mission Compound Babuparada Free Medical Camp Ama Pangthokre Ngasigi Camp Aduga Mari Lenana Ajukagi Vice President M Prem Chandrana Jiribangi Laikai Club School Singda Haukiba March ki Tang Taruk Tagi Free Diagnostic Campaign Sathaduna Lakli Camp Asi Jirivam Hospital da Fangliba Test Makal Yankai Humdoi Lemna Toba Yare Haibigi Paujel Pibaga Loinana Ajukana Jiribangi Praja Miam da Nadring da Lainatina Yaubra Yanghanbigi Pandam da Camp Asi Fangtokpani Jiri Circle gi Akoiba da Pangtokpa Loiraba Matung Barak Circle da Makatana Pangtokane Haike SSC Marina Diagnosis Campaign na si Jiribam Hospital na sida 53 tests asi free of cost da Prajamiyam da pangli haibagi
ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯄꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯀꯦꯝꯄꯦꯟ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯇꯤꯟꯅꯥ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯊꯖꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯊꯝꯖꯈꯤꯕ ꯕꯔꯥꯛ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯊꯝꯖꯔꯤ Sayol ani subna sathagadaba orientation program on intensified diarrhea control fortnight ki saruk ama oina ngase Jiribam gi ZEO gi meeting hall da nomagi oiba ZEO Jiribam gi makhada lairiba school singi headmaster amadi headmistress singi oiba training program ama pangthokre resource person oina saruk yakiba Dr. N Saroja na school gi agang china kamdongna diarrhea dage kamdongna nga thokani amadi matawkaramna khutsa hamgani haibadu demonstration ga loinena training singda sandongna takhe Nodal officer oiriba TH Buddha Singh Maike dage khut hambada sangadaba masak singchu yenthokhe Kumza lisingani taramapan gi oina Khorirol Sandong Luf Wangjingna piba mana fangadaba sing lauthokre Lupasigi secretary Borot Sanasamna Thadorok Paserol amagi matungina Lenin Kumanchada mahaki sereng direct matam gi manglanda Texam Kamini Kusa Loidang Ningsing mana lisingani taramapan RK Sana Hanbidana Maki Sering Gilarik Lan Kamle Imana da Priya Sakhi Ningsing Sahityam Mana Lising Nitaramapan Amasung Dr. Naurem Gandhardana Laishram Subkumar Lifetime Literary Award Lising Nitaramapan Lantholagani Hariba Mana Singase Sahi Sigi Junipan the Pangtokadaba Lup Asigi Nifuni Toy Suba Mapukumon Thoram da Lantokani Hairi Thawal Ketri Laikai da Leiva Rising Club ki Thomi Amadi Laikai Miyamna Ngarang Numidang Wairam Heroin number 4 Yon ba Amadi Saba Miyoi Nipan Fadana Watan Laba Matungda Thawal Police Station da Kusinakre Rising Club ki member Maivam Samanandana Thawal Ketri Laikai da Atopa Mafamdagi Miyoi Kya Laktuna Nisa Yon ba Amadi Saba Yaure Haibagi Pau Phangwadagi Club ki member singna Senaduna Lakpune Ngasi Nungthil Yasang Lakpada Ketri Laikai Kenel da Maikoi Nipan gi Mong Matau Singnabadagi Sek Tawduna Yengbada Gram Samarongi Oigadaba Heroin number 4 Pek Taruk Yarumbane Matungda Laikai Asida Laktuna Nisa Yon ba Amadi Saba Tawbigano Leibak Miyam Punna Nisagi Mayokta Akanba Khongthang Lominarasi Haina Phongdorakhi Hojik Paugi Maraktan Atenba Brema Gamuk Logjari Kauna li amadi wana saba polam sing uda haktuna saba phazaraba leitengi polam sing nungbi Manipur gi puwari ga mari leinaba laidi sing kabokang na saba polam sing salai teret ki lengyan fi amadi notice ki mafam kayada saba phazaraba handicraft ki polam sing phangbiragani Plastic ki mapal tangbagi mahutta mahusagi polam na saba pothok sing sizinabiyo Lengsin Biraksi Akom Handicrafts, a unit of Iraima Women's Welfare Association, Kongba Nandaibam Laikai, Kongba Road, Imphal East District, Manipur 795008. Akupamarol Gidama contact Obirau 98632 43964 Natraga 9402 987076. Nauka Hearing Aid Center. Kumja Lising Machapan Marifum Dodi Honachai Kuntramanga Hena, Notice India Ahan Hearing Aid Clinic Moine Leklaba, Nauka Gi Imphal Center Mahangjare, TV Medifon Konjel Loinana, Nil Kongum from the Tabangam the Awaba Mayok Nedibana Al Kudingmak, Wabi Rugano, Nauka Hearing Aid Clinic Nasimak Lenshin Directuna, completely invisible, water resistant Amadi rechargeable Odaba, digital hearing aid Hapiu, Tabangam Pangalwana Badom Kangachana Singles Powers Tambio, I could lay from the Nagamapal Main Road Pawai Sangam Laikai near Community Hall. Mobile number na 6000954159. Break matungda Manipur gi mapani pawmu pijare Lok Sabha Mikhalda yamna sauna mai fakraba Narendra Modi gi anisubatam gi Prime Minister oina wasak lobi thoram thasagi kontragi numidang pung 8 tapa matamda New Delhi da leiba Rashtrapati Bhavan da pangthoklagani Narendra Modi bu Bharat ki President Ramnath Kovind Prime Minister oina wasak logani Narendra Modi na wasak logi thoramasi yaunabgi damak malemgi leibak kayagi lusing basing barton tawnabasu thorang tawkhre Haukiva nomaijing numit ke numidang wairamda Uttar Pradesh ke Jinkal Wada da sutnatagi sahi mari khakta ngairiba masanupa amadi mama minungsi leitana halamle thodok adu nupi adugi mapuroibana sathaba oiramgadra haibagi chingnabaga loinana police na fagalaga wahang pahang sathaba haukhre Pausin hai Laikhidrabi Masagi Sahi Kuntra Surabi Urmila Amadi Mahaki Sahi Mari Khakta Ngairiba Masanupa Kishan Galoinana
Mapuraiba Rajesh Kalunina numit tara mangani romgi mamangdagi Urmilagi manaunupi Sandangi mayumda Hyderabadagi thabak thiba lakhibani. Sikkim Krantikari Morsa SKM gi President su oiriba Miyamna PS Gole haina khangnava Prem Singh Tamangbu ngasi Sikkim gi Chief Minister oina wasak laukhre. Mahakpu Governor Ganga Prasadna Paljor Stadium da pangthokiba thoram amada Chief Minister oina wasak laukhibani. Panbayabadi Prem Singh Tamang handak pangthokiba State Assembly Mikhal da mirep oikhide. Nakalamorom da Sikkim Democratic Front SDF nadi Prem Singh Tamangbu Chief Minister oina wasak laukiba adubu yaning da phongdokpa galuna party gi legislature singna Paljor Stadium mamang da kongjang sanction kre. Nepal gi konung Kathmandu da ngasi ayuk thokiba bom mathang pokhai gi thodok amada yamdrabada mioi mari hat kre. Atopa taret amana asopa nang kre. Tongan ba mafam ahum da thokiba thodok adu Maoist na satharamba yai hairi. Adubu hojiki oina kanana karigidamak bom sing adu pokhayan kibano haiba hairpa leitre. Asiba marigi manungda ahum amadi kudakta bom pokhai famda lekhidabane aduga amana hospital da lekhidabane. Ahan bagi pokhai kibaduna Gatekula da thokibane aduga mioi amaseki. Anisubana Ukedara da thokibane maduda mioi ahum sikibane. Ahum suba pokhai kiba mafam aduna Kathmandu dage Thankot tani aduga thodoktu da mioi ani sokhanke. Panbaya wafam amana Nepal ase matam sangnadage Maoist ki irangna sokhanduna lakpane. Brazil gi awang thangbai state ki Amazonas ki konung Manaus da leiba jail da leiba bandi masel marakta khut thongnabagi thodokta yamdrabada miai tara manga sikre karana asopa nangkre. Ngarang numidang wairam bandi singi marakta ningai changdanabadage thokiba thodok adu laksinabagi damak ahenba security sing jail adu da thajin khiba loinana irang adu laksin kre. Hojik amuk sanabagi pau phongbigani. Tentha Kongbal Welfare Association Takwa Tentha na sinduna thasigi tarani thoidagi team kuntraum doina saruk yaduna Tentha Kongbal Multiplex Ground da sathariba Takwa Trophy lisingani taramapan gi ngasi sanaki pa ahanba match ta NYPC Ningongbamna TQCC Tentha bu panjil ahumani da maitipa pikre. NYPC Ningongbam gi mai pakpagi panjil singadu match ki ani suba hapta jersey number 3 Ramananda match ki kuntramari amadi kuntramapan suba minute ta aduga jersey number 17 Susilna match ki kuntra nipan suba minute chankibane. Ngasi ani suba match ki oina Surma FC Wangjingna WFC Moirang Khombu panjil amasino da maitiba pikre. Surma FC gi mai pakpagi amatangai reba panjil adu jersey number 19 James na angan basarukta chankibane. Mathang thagi nipan dagi tarahomdoi fawba Uttarakhand gi Rudrapur da pangthokadaba ahumlak suba Youth Men and Women National Boxing Championship ta labdamasigi mahut chinduna saruk yagadaba official amadi sanaroi singi team lauthokre. Manipur Amateur Boxing Association thadrokpa serol amana nupagi kanglupta sanaroi taret aduga nupigi kangluptana sanaroi nipan yauna official ahum khalle hairi. Badminton Association of India gi midyang makada Tamil Nadu Badminton Association asinduna thasigi kunhumdaidagi Tamil Nadu da satharakhiba Yonex Sunrise All India Junior Under 19 Ranking Badminton Championship da lamdamasigi sanaroi Maisnam Mairabana ahumlak suba oina champion oirakre. Wusu Association Manipur gi lamjing makada Imphal West District Wusu Association asinduna singjamai singamathak Kraida Community Hall da thasigi kunmanga dagi satharakhiba taramapan suba state level sub junior amadi junior boys and girls Wusu Championship ngasi loisin kre. Championship adu loisin bigi sorok ama oina sanaroi kyana masana asugi tongan ba saktam sing utki thorom adugi athoiba mithunglen gi oiba warol piraduna social worker Ahantem Montuna isa ngakthok saba yaba makhal oiba art form asi lekai da coaching center sing hangduna takpi tambirabadi masana se hena sakot pangamgani haiki. Chinese ki oiriba 5,000 years ki singumba art ama traditional art ama in the form of combat adagi hariba ayukata any Chinese ki cities singda natraga moigi leiba garden da karikrada ayukta exercise tawbagi hariba style aduga hariba mase combat taju sijanaba thang tagi leiba ke roju yauba hariba mayam singse ugi batamda ayu ngakhi.
our judges. Hojik ngasi nungtil phone khiba Manipuri pause singe moriba pause singa muk puna yengminase. Tangleipak ki maira Manipura ceasefire chanaribra chanadabra haibadu Bharat Sarkarna athubada senglokadabani RK Anand nisa chaba miyosing fagat khre handa ki chingda pangtokhiba mikhalasi election la selection la haiba khangdre oibobi ikalna khuna yokhatpi imasing ikai khumnagadori miyoy ama thori yanduna siramle ahal ama electric na chingduna sire Kangla Pau Manipur NACN IM gi designated camp lairibra natraga laitabra haibadu miyamda mayek sengna khangadabani RK Anand 33 suba Lok Sabha gi ahanba session June 3 tagi 35 fawa pangthoklagani mafam anida thori yanba ama maina chingba ama punna miyoy ani sire dairya muthanaba thorang lokhatpa loire Dr. Manikanta Pandam Pandit Jawaharlal Nehru gi laikhidabagi ningsing numit pangthokre ibobina hanglagli singda pangthokhiba mikhaladu selection la election la NDA gi anawba lengak semnaba minister singi fam lauthokre Aroibada maroiba pau mukana fangbigani. Chief Minister N. Biren Lusingba lengak asina lairaba singidamak tongan-tongan ba yaifa thorang kaya paikhalabasu Chief Minister masagi kendra dadi yoksinba ngamdana leibni. Singda pangthokliba mikhal asi election la selection la khangdre haina CLP gi leader Okram Ibobina phongdokre. Ceasefire Manipur da sanai na traga sana de haiba bara lengakna lamdam asi miyam da khangangadabani haina RK Anand dabi torokli. Rehabilitation Center da leiba miyoy ama center adugi toilet manungda thori yanduna siramlei simi amana maina singbadagi leikidre. Amadi Ekta Parishad Manipurna yumpham leitaba miyoy singe pata pibidabagi mayokta MHR sida wakatkre. Ngasi goy nadi matang sida Manipuri Pau lojare Times of Manipur gi Manipuri Pau yang berbasing bo mukana kurum jare.